Сирием щекӏуэкӏа зауэ гуащӏэм и ӏэужьу щэ бжыгъэкӏэ ди хэку къихьэжащ адыгэхэр. Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ къэзунэтӏахэр зыгъэпсэхупӏэм щӏагуэшауэ щытащ, унагъуэ къэскӏэ егъэзыпӏэ гуэр къыхуагъуэтыху. Зылъэкӏым занщӏэу унэ къищэхуащ е фэтэр къищтэри щӏэтӏысхьэжащ. Зылъэмыкӏым япэ гъуэгу унагъуэ тӏощӏым нэблагъэм унэ лъапсэ къыхуащэхуауэ щытащ. Зэдэарэзыуэ пхъэидзэкӏэ трагуэшащ унэхэр. А зэманым Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэу щытыгъа Къанокъуэ Арсен хуабжьу и фӏыщӏэ хэлъщ а ӏуэхур ежьа зэрыхъуам. Етӏуанэ гъуэгу илъэситӏ дэкӏыжауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым зылъэкӏыну ис хьэрычэтыщӏэхэм я мылъку зыхалъхьэри, унагъуэ тхущӏрэ хым унэ лъапсэ къыхуащэхуащ. Иджы нобэкӏэ Сирием къикӏыжа адыгэхэр дэсщ жылагъуэ пщыкӏутхум. Илъэсий ипэ япэ гъуэгуу ягуэша унэ лъапсэхэр зылъысахэм я псэукӏэ хъуар дгъэлъэгъуэн мурадкӏэ дэтхэнэ зыми и унэ дихьауэ щытащ. Абы щыгъуэм къалэм къыщыхъуауэ къуажэдэс хъуахэм я ӏуэху зэтеувэщатэкъым. Иджы зэмани дэкӏыжауэ я ӏуэху зэрыхъу, я псэукӏэ зыхуэдэ зэдгъащӏэм тфӏэфӏу етӏуанэу далъыгъуэзащ. Унэ лъапсэхэр пхъэидзэкӏэ щагуэшым Стӏащхэ Хьисам и унагъуэм къылъысри, ахэр псом япэ Благовещенкэ къыдэтӏысхьэжащ. Япэу гъуэгу пхызышым и ӏуэхур нэхъ гугъу мэхъу-тӏэ. Ихъуреягъкӏэ къыщысхэр урыст, езыхэм урысыбзэ ящӏэххэтэкъым. Ауэ цӏыхугъэм и бзэр щыпхымыкӏ щӏыпӏи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Хьисам и насып кърихьэкӏри гъунэгъуфӏ иӏэ хъуащ. Урыс лӏыжьыр и закъуэу псэути, сыт ящӏапхъэми къуажэ ӏуэхум хэзэгъэнымкӏэ хуабжьу сэбэп унагъуэм къыхуэхъуащ. Уеблэмэ и щӏы кӏапэ къахупичри къаритащ, фылажьэ, фышхэж жыхуиӏэу. Иджы нобэ а лӏыжьым и къару зыри къихьыжыххэкъым. Дэӏэпыкъуэгъу хуэныкъуэ хъуати, игъуэтыжыр Хьисамрэ абы и унагъуэмрэщ. Иджыпсту зыгуэрэ хуеймэ, звонит къысхуещӏ, я си къуэ согъакӏуэ, я сокӏуэ сэ зыгуэрэ хуеймэ. Ну, сымаджэ тэджыжыфкъым. Хьисам лэжьакӏуэжьщ, еш имыщӏэ, куэдми зрепщыт. Зыгуэри мэхъу, зыгуэри хъукъым езым зэрыжиӏэмкӏэ. Ауэ а къыдэмыхъум щхьэкӏэ къикӏуэткъым, псынщӏэ дыдэу зыкъызыщӏепхъуэтыжри нэгъуэщӏ ӏуэхум зрепщыт. Бэдрэжан щагъэкӏ теплицэр зэрищӏрэ илъэсих мэхъури, унагъуэр нэхъыбэу зэрыпсэур абы къыпыкӏ мылъкумкӏэщ. Къацӏыхуауэ и щэхуакӏуэхэр иӏэжщ. Япэу зы теплицэ закъуэ тезгъэувэри, итӏанэ мыбыкӏэ щытыр пызгъэувэжа. Помидор хызосэ, февраль, первый февралым хызосэ, согъэплъ мазищ. Сезоныр джыпсту духа. Фӏы дыдэт, уасэхэр тэмэмгъа, ну, джыпсту уасэр къехуэха, сезонри духа. Помидору къэнар джыпсту банчхэм идолъхьэ, шыбжий, мыст помидор, бжын зэгъусэу, пиццэм щхьэ догъэхьэзыр, ари дощэ. Итӏанэ адэкӏэ хадэм пэтлэджан, фасоль зыгуэрхэри хызосэ. Гъэрекӏуэ Москва 70 килограмм езгъэхьри адэкӏэ тша. Килограммыр тысяч рублейкӏэ. Ар оливковое масло и гъусэу мысту яфӏэфӏ сирийцмэ. Заказ Налчык сощэ. Нарткъалэ сирийцу дэсхэри ахэми звонит къысхуащӏ пэтлэджан цӏыкӏу мыбыкӏэ ящэкъым. Мыпхуэдэу ин ящӏытэ пэтлэджан цӏыкӏухэрэ а блюдэм къэдгъэсэбэпрэ. Дяпэкӏэ Тхьэм иӏуэмэ мы теплицитӏыр иджыри зы-тӏу адэкӏэ сщӏымэ, зыгуэрэ сгъэлэжьэну си гъусэу. Сэрэ си щхьэгъусэрэ ирикъунукъым. Улахуэ есту. Къыздэӏэпыкъуу сщогугъ Алыхьталэм мы ӏуэхухэр нэхъыфӏ къэхъуну. Си щхьэгъусэ теплицэм къыздоӏэпыкъу, даже нэхъыбэр ежь елэжь. Стрижкэ, мыстхэр ещӏ ежь, сэ бэзэрым сокӏуэ. Коробкэхэми помидорхэр ежь ирелъхьэ, телъэкӏыхь сэщӏа сэ. Ахэм газетэ я зэхуаку дыдолъхьэ. Си щӏалэхэм нэхъыжьымрэ курытымрэ зэгъусэу Налчык мойкэ, полировкэ машинэхэр ягъэцӏуу, химиекӏэ ягъэкъабзэу зэгъусэу зэӏуаха мэлажьэ зэгъусэу тӏури. Нэхъыщӏэр Налчык еджэ мыст адвокат. Иджыри къыздэӏэпыкъу мыбыкӏэ. Хадэмкӏэ къыздоӏэпыкъу, и закъуэуи балыджэ си унэгъуэм и хадэ хисэри, сезоныр махуэ плӏыщ иуха ари. Шагъыр ящӏ сортым хуэдэщ Хьисам и жызумыр. Ауэ шагъырыр хьэрэмщ, икӏи тщӏыкъым, икӏи дефэкъым, жи. Жызум къыпыкӏэр я нысэм егъавэри щӏымахуэ шхыну егъэув. Жызум тхьэмпэм Сириемкӏэ щащӏ шхыныгъуэ къыхещӏыкӏ Хьисам и унэгуащэм. Нтӏэ, унэм тӏэкӏу зы пэш пысщӏыхьа. Мыст навесым хуэдэу щытати, мо пхъэхэр къуаншэ хъуи къехуэхынри, ар псори ӏусхри, сэрэ си унэгъу щӏалэм гуэрэ фундаментри тэтщӏа, блокри тэтщӏыхьа, унащхьэри тетлъхьа, гипсокартонри псори сэрэ ежьрэ тщӏа. Хьэщӏэщым хуэдэу хьэщӏэ къакӏуэмэ. Сэ лъу сщӏэтыр адыгэлъ. Хэкур сфӏэфӏ, итӏанэ хадэр сфӏэфӏ срилэжьэну. Иджыри мес илъэсипщӏ хъуа мы сыкъызэкӏуэжар. Сириеми зэи сыкӏуакъым, иджыри сыкӏуэжынукъым, Тхьэм иӏуэмэ, мыбыкӏэ сыкъэнэну. Си бынхэри даже хуейкъым кӏуэжыну. Хьисам хуэзанщӏэу къыщысщ Хъыжьрокъуэхэ я унагъуитӏ. Тетхыну дыщыкӏуа махуэм зым я пщӏантӏэм дэсӏатэкъым, хэт еджапӏэт, хэти лэжьапӏэт. Хъарзынэу лэжьыгъэ ӏэнатӏэ куэдым яӏэ хъуащ. Я лэжьыгъэм къызэрыдэмыхуэм къыхэкӏыу, Хъыжьрокъуэхэ я закъуэ мыхъуу куэдым дрихьэлӏакъым а махуэм. Хъыжьрокъуэ Наузэт и хэкужь къыщигъэзэжам лэжьыгъэ теухуауэ япэщӏыкӏэ гугъу ехьащ. Си ӏэщӏагъэм и цӏэр мыбдей зэрызагъэщӏамкӏэ декоративный малярщ, жиӏэт езым. Илъэсий ипэ я унагъуэ дыщихьам елэжьу зы куэбжэжь иужь итт. А зым фӏэкӏаи нэмыщӏ лэжьыгъэ игъуэтакъым. Ауэ щӏэныгъэ зиӏэр зэи кӏуэдынукъым. А щӏэныгъэр тӏу хъурэ, нэхъыфӏыжщ. Абы иужь Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ автомаляркэ цех машинэ длэу сэрэ си мэлхъэгъумрэ Гейшев Мухьэмэд ӏудхри, абым тӏэкӏу долэжь. Сэри си ӏэщӏагъэр сымануальщик сэ. Позвоночникыр сиӏэр солэжь, кабинет ӏусха Налшык, кабинет цӏыкӏу ӏусха. Сэбэп хуэхъум дей нэгъуэщӏ къегъакӏуэ. Цӏыху сэбэп хуэхъур нэгъуэщӏ къегъакӏуэ. Сэбэп Зыри тхьэусыхаӏэ? Зы цӏыху тхьэусыхаӏым иджыр къэс. Зы мазэ лечить ящӏынур зы къэкӏуэгъуэ, зы къэкӏуэгъуэ, къэкӏуэгъуитӏкӏэ зэфӏокӏ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Ну, цӏыху, цӏыху куэд селэжьыну успеть схъуӏым махуэм. Сыхьэтиплӏ сылажьэурэ махуэм. И нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ диӏэщ. Хадэри хыдосэ, сабий пӏын хуей, нэгъуэщӏ ӏуэху зесхуэн хуей. Ну, гъащӏэр не только лэжьыгъэ, лэжьыгъэ защӏэкъым. Мы гъэм балыджэ хэтса, нэгъаби балыджэ хэтса. Теплицитӏ сиӏа сэ помидор, пасэ помидор хэсу ар ӏусхри, балыджэ, къэкӏыгъэ, сыт, ну, хэтсэфынур хыдосэ, унэм дгъэсэбэбыну, дышхэнур, дгъэтӏылъынур, ари хыдосэ Алыхьым жиӏэмэ. Балыджэм зеттауэ илъэситӏ хъуа. Ну, ди къуажэр езыр балыджэ пасэр нэхъ фӏыуэ къокӏ Благовещенкэм. Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ долажьэ, ди щхьэ ӏуэху зыдохуэ. Дыӏейкъым, ауэ дызэрыднэхъыфӏыр уже къолъагъу. Иджы дыкъулейкъым, ауэ Алыхьым жиӏэмэ дынэхъыфӏщ, фӏыуэ дынэхъыфӏщ. Тщӏэн догъуэт, сом къыдолэжь, ди свет, газ, псы уасэр идотыф. Хуиту, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ ар ӏэджи уасэ. Дыузыншэщ. Мамырыгъэ. Сабийхэри урысыбзэ фӏыуэ загъэщӏащ, школым щӏэтхэщ, нэхъыжьыр колледжым догъакӏуэ. Абы иужь къакӏуэр иджыри мис мы илъэсым колледжым дгъэкӏуэнущ. Нэхъыжьыр художник езыр. Нэхъыщӏэр, ну, адвокат апхуэдэ системэ гуэрэ еджэну хуейси, ар мис мы илъэсым щӏэдгъэтӏысхьэнущ Алыхьым жиӏэмэ колледжым. Си анэр махуищ япэ Турцием лъэта. Си шыпхъухэр Турцием щыӏэхэщи, си анэр си гъусэу мэпсэу ари мыдейм дей къуажэм. И бынхэр игу къэкӏри, кӏуащ гъэпсэхуакӏуэ тӏэкӏу. Гъэпсэхуакӏуэ, ауэ си шыпхъухэр илъагъуну, си шыпхъухэр илъагъуну тӏэкӏу. Илъэсих, илъэситху хъуауэ илъэгъуахэӏыми, дгъэкӏуащ, мис мы гъэм дгъэкӏуэфа Алыхьым жиӏэмэ. Сэ мы дунейм зыри сехъуапсэӏым. Алыхь Талэм къызитамкӏэ сыарэзыщ. Къызитамкӏэ ӏэфӏу сопсэу. Гражданствэ къытӏэрыхьа, сабийхэр гражданин, псори тэмэм. Къыкӏэлъыкӏуэу зи унэ дихьар Къардэнхэ Зиядщ. Мы лӏым хуабжьу щӏэныгъэфӏ бгъэдэлъщ. И ӏэщӏагъэкӏэ фармацевтщи, хущхъуэхэм зэрыхищӏыкӏым къыщымынэу удз хущхъуэхэм я зэхэлъхьэкӏэми хуэӏэзэщ. Сыт хуэдэ удзыр сыткӏэ щхьэпэн хъунуми емызэшыжу сыхьэт бжыгъэкӏэрэ къыпхутепсэлъыхьыфынущ. Игу илъат, хузэхуэгъэхъумэ, хущхъуэ щапӏэ мы къуажэм къыщызэӏуихынуи, ар нобэкӏи и хъуэпсапӏэу къэнэжащ. ӏуэхур ахъшэм псори ехьэлӏауэ аращи, ахъшэ зэхуэсхьэсыфӏым икӏи ахъшэ сиӏэми сэ си закъуэу сшхыфаӏым. Къуажэм къыӏуахмэ, я файдэт къикӏынум, сыт щхьа жыпӏэмэ къуажэм апхуэдиз ахъшэ къыхэкӏынум аптекэм. Абы щхьей городым ӏупхынумэ, городым ахъшэ куэди техуэну, итӏанэ законщӏэу къыщӏэкӏахэмкӏи Документ ӏэджи пылъс а ӏуэхуми, абы щхьей хъуаӏыми, мысту стройкэм сыхэтс, зэи джэдхэм дыхэт, мыстхэм джэд здагъэхъухэми сыдыхэтс. Тэнэкӏэ ӏуэху щыӏэми, зыӏудодзэри сабийхэр дыпӏыным щхьей, дгъэшхэным щхьей, хэкум дгъэкӏуэжа, мыдрей хэкум исхэм хуэдэу, зэрыпсэум хуэдэу, мынэхъыфӏми, задгъэщхьурэ допсэу Алыхьым жиӏэм. Ну, илъэсиблым зэрыхъуар дэ нэпэмыщӏ законкӏэ, нэкӏужь хабзэкӏэ дыпсэут Сириеми, къэралхэр зэщхьэхэӏым, я хабзэкӏи, я псэукӏэкӏи. Абым тӏэкӏу ипэ дыдэ дыкъыщыкӏуам тӏэкӏу гугъут, ауэ иджы хуэм-хуэмурэ десэжа, сабийхэри еджэнми еса, псэуныгъэми еса. Итӏанэ дунейм узреплъым Узреплъыр тӏэкӏу, уи ныбжьыр тӏэкӏу хэкӏуатэ къэс тӏэкӏу зэблыбохъу. И пэм ущыщӏалэм тӏэкӏу моуэ зыгуэрэти мурати жыпӏэурэ, ауэ тӏэкӏу илъэс щэныкъуэ, илъэс щэныкъуэрэ тхурэ, илъэс тӏощӏищ ущыхъукӏэ уже нэпэмыщӏу уогупсыс, бынхэрат, сабийхэрат, хуэму, тыншу апхуэдэу Десэжа, Алыхьым и шыкуркӏэ тхэзэгъа. Икӏи махуэм солажьэ, икӏи пщэдджыжьым жьыуэ сыкъотэджри си щхьэгъусэм и гъусэу хадэм дыхэтс. ӏуэхум сыкъикӏыжа иужьи хадэми сыхэт. Щӏымахуэм дышхынур гъэмахуэм Алыхьым и шыкуркӏэ хэкур тэмэм бэвзи, къэкӏыр Догъэӏылъ, мылылъэм дыдолъхьэри, мис а щӏымахуэм абы хуэдэу абыкӏэ догъакӏуэ, джэд тӏэкӏу диӏэ. Алыхьым и шыкуркӏэ цӏыхухэми къатенэм Къэбэрдейм куэди къыдоӏэпыкъу, ныбжьэгъухэри къыдоӏэпыкъу. Хуэм-хуэмурэ дызэтоувэ. Зы димыӏэу, щыгъын, щыгъын нэхъ щымыгъыу дыкъэкӏуар, Алыхьым и шыкуркӏэ уни диӏэ хъуа, хьэпшыпи диӏэ хъуа хуэм-хуэму. Пэжщ, си пэм зэрыпсэум хуэдэтэкъым, Сирием зэрыпсэум хуэдэтэкъым, ехьыжауэ. Ауэ тэмэму допсэу. Дымэжалӏэу дыгъуэлъыжкъым, дылъаӏуэу дыдэткъым, Алхьэмдулиллах, Алыхьым и шыкуркӏэ къэралри къыддэӏэпыкъури, документари тхуищӏа икӏи ди лъэпкъэгъухэри къыдоӏэпыкъури, къатенэкъым, хуэм-хуэмурэ тхозагъэ. Хадэ ӏуэхур Дахэщ икӏи тэмэмщ, ауэ дэ мыстым дыкъалъхуауэ щыта, городым дыкъалъхуа, щыхьэрым дыкъалъхуауэ щытати, хэтщӏыкӏтэкъым. Хуэм-хуэмурэ иджы илъэс къэс зыгуэрхэр хэдгъахъуэрэ, илъэс къэс зыгуэрхэр къыдгурыӏуэрэ, дызыхуеинур къыдогъэкӏ, зыгуэрхэри мэхъу. Иджы псалъэм папщӏэ баклажан къыдогъэкӏри, мис ар догъэӏылъ, нетӏэ жысӏам хуэдэу помидорри ара, кабачкири ара. Нашэ къыдогъэкӏри, нашэ дошэ. Мы гъэ кӏэртӏоф хэссэнути, си гъунэгъу, урыс гъунэгъу фӏы дыдэхэр сиӏэси, хомысэ жиӏауэ, Кӏэртӏоф дэ хэтсэнси къыуэттын уэ нащэ, нащэ хыбосэри къыдоботри, апхуэдэу тщӏын жиӏати, апхуэдэу дызэгурыӏуауэ ара. Сэ нащэ естыну, езыми кӏэртӏоф къызитыну апхуэдэу дызэгурыӏуа. Икӏи, мис, дэ цӏыкӏу хэсаси, мис, ар Алыхьым жиӏэмэ, илъэситӏ нэужьым къыпыкӏэу щыхъумэ, мис абыми дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъуну, ари ахъшэ тӏэкӏу къыхэкӏыну. Сэри тӏэкӏу солажьэ, сабийхэри йоджэ, тэмэму мэхъу, жылэхэри зэрыдгъэӏылъынури къытщӏэхъуа, зэрыдэдгъэкӏэну тщӏэхъуа, хуэм-хуэмурэ илъэсих, илъэсибл тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ зыдогъэщхь лэжьакӏуэ хуэдэу. Алыхьым и шыкуркӏэ къуажэу дыкъыдагъэтӏысхьар къуажэфӏщ икӏи тэмэмщ, икӏи цӏыхуу дэсхэри тэмэмщ, къыддоӏэпыкъухэ. Ипэ дыдэ дыкъыщыдэтӏысхьам езыхэм трактори къысхуаша, езыхэм хэссэнухэри сагъэлъэгъуа, къызата. Иджы нэси къыздоӏэпыкъухэ икӏи псалъэ дахи къызжаӏэ, сэри зэрыслъэкӏыу хущхъуэ ӏуэхукӏэ, уз ӏуэхукӏэ садоӏэпыкъу. Тэмэму, си бынхэми тэмэму къахущытщ. Тэмэму къытхущытхэ икӏи тэмэму дахущытщи, Алыхьым и шыкуркӏэ тэмэму допсэу. Къардэнхэ сыт и лъэныкъуэкӏи заужьащ, хэхъуи яӏэщ. Зэщхьэгъуситӏым я сабиищыр ящӏыгъуу къагъэзэжати, мыбдей сабий еплӏанэр щагъуэтащ. Езыхэм ящӏэ дыдэр я бынхэм зэрырагъэщӏэным иужь итхэщ. ӏуэхуу къаӏэтыр иджыри цӏыкӏухэми я адэ-анэм дагъэпсынщӏэ. Зэрыхасэн хуей щӏыкӏэр яжесӏэри нэгъуэщӏ зыкӏи садэмыӏэпыкъуу езыхэм бэдрэжаныр хасэжащ. Хасэри къэхъуащ, зэгуэуду къыпокӏэ, жери мэгуфӏэ Зияд. Сабийхэр тэмэму хэзэгъа хъыджэбз нэхъыжьыр Дисэр ебгъуанэрейр къиуха, тхурэ зы плӏы закъуэ нэхъ имыӏэу тху защӏэу къиуха, щӏалэр Сосрокъуэр ебланэрейр къиуха, абыми плӏырэ тхурэкӏэ къиуха, етӏанэрей щӏалэр Бимпэрытыр, ари етхуанэрей къиухри еханэрей хъуа, хъыджэбз цӏыкӏур садикым иджы старшая группэм хуэдэу ягъэкӏуауэ ара. Си щхьэгъусэр мылажьэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, хадэри зехьэн хуей, сабийхэми хуэсакъын хуей. Итӏанэ дэ Сириемкӏэ нэхъыбэм щхьэгъусэхэр уемыгъэзамэ дгъэлажьэтэкъым. Зияд и хадэм къыщымыкӏ укӏуэдыж теплицэ цӏыкӏу ищӏар гъэтӏысхьэн щащӏу къигъэсэбэпуращ, иужькӏэ хадэм къигъэӏэпхъуэжу. И куэбжэ дыхьэпӏэм ӏуву ӏут жасминым къыпих мэ гуакӏуэр пщӏантӏэ псом щызоуэ. Гъыш Ануар и унагъуэри къызыхуэт щымыӏэу мэпсэу. Езыри лэжьакӏуэжьщ. Жьы дыхъури узхэр къытщӏыхьащ, ауэ зэрыфлъагъущи дылъэрытетщ, жи Ануар. И къуэхэращ иджы гугъапӏэу иӏэр. Ауэ лажьэу есар и ӏэ зытедзауэ щысыжыфкъым. И щхьэгъусэр щӏыгъуу хадэм щопэщащэ, мэл ягъашхэ, джэд зэрахуэ. Ануар и къуэхэм хадэм теплицэ щащӏын мурад яӏэщ, ауэ зэкӏэ теплицэм и пкъыр къызэфӏагъэувауращ. Зым къиша и щхьэгъусэрэ ежьырэ Налшык щэлажьэхэ, дэсхэ яни, унэ къаубытауэ къэкӏуэхми, шкапӏэ тӏо ӏуиха Налшык. Тӏоми фащӏыжа джа коронэм пай кэзэ пщӏа, тӏо ӏуиха. Джы и шынэхъыжьым и гъусэуэ мэлажьэ. Сабий цӏыкӏуи къафэхъуа илъэситӏ и ныбжьу. Дыхьэ гъуэгуми зытет Тхьэм жиӏэмэ, ар мазэ зытфызыхкӏэ ари хъуну Тхьэм иӏомэ. Мэлажьэх, нэхъыжьыр Майкоп щыӏа, ми къэкӏуэжауэ си гъусэу дэс. Машинэ иӏэри макӏуэ, Налшык, тэдэ ӏуэху щыӏэми, Майкоп макӏуэ. Мэлажьэ. И ӏуэху унащхьэхэр трелъхьэ, тӏуанэ унэ щыӏым къыщӏегъэблагъэу зэтетми сытми тэмаму ещӏ ахэри. Ремонти ящӏ, сыт узыфае унэм ящӏ. Тӏуанэ куэбжэ джадэхэрэ сыдрэ ахэри ещӏ. Гъышхэ къалъыса унэм къыпылъ щӏы кӏапэр мащӏэ дыдэт. Ауэ я гъунэгъум и щӏыр щищэжым, къащэхужри, иджы хадэшхуэ яӏэ хъуащ. Нобэкӏэ Ануар и хадэм итщ нащэ, бэдрэжан, нартыху. джэш, къэб, жызум, шыбжий, бэрэтӏинэ. Къардэн Зияд и къуэшым хэкужьым къыздихьа бэрэтӏинэр и анэм и фэеплът. Иджы а бэрэтӏинэр Сирием къикӏыжа псоми зыбграхауэ ягъэкӏ. Уэлай, ти ӏуэфыр сэ дэхьа зыми сыфэлэжьаӏым мыстыгъэм ныбжьыр ары кӏуэ, яни си чӏым сыщэлажьэ, кӏымафэм тшхыщтырэ сыдырэ къыхэкӏ, гъэмафэми тшхыщтыр къыхэкӏ. Сщэну зи сиӏэӏым, джа тэ тшхыщтырэ гъэмафэ, кӏымафэм джара банкэмэ ятэгъахъо зыпкӏ ара. Мэл тӏоӏитӏ хъущтыгъэ. Тӏуанэ иджы хы къэтщэхуа, дыхьэ къэтщэхуну Тхьэм жиӏэмэ. Тӏущи яхэлъ къэлъфэнэуэ дыхьэ. Цӏыкӏу-цӏыкӏуэ хъунухэ ахэр. Э, джа фэдэ ӏиш сримылажьэмэ, лӏо хэт сызгъэлэжьэну? Ара? Урысейм и цӏыхуу къилъыта дэтхэнэ зыми паспорт ирит хабзэщ. Ауэ абы пӏалъэ гуэр хуейщ, хабзэ куэди пыщӏащ. Къекӏуэкӏ хабзэхэм япкъ иткӏэ, Ануар сыми куэд мыщӏэу паспорт къратынущ. Иджыпстукӏэ вид на жительство жыхуаӏэ тхылъым фӏэкӏ имыӏэми, Урысейм пенс кърет. Ауэ Ануар и щхьэгъусэм къриткъым. А ныбжьым нэсаӏым. Сирием къикӏыжа адыгэхэр дэ ди хэкуэгъуу къэтлъытэ щхьэкӏэ, Урысей Федерацэм нобэкӏэ щызекӏуэ хабзэхэм япкъ иткӏэ хамэ къэралым щыщ цӏыхухэущ ахэр къызэрилъытэр. Абы къыхэкӏыуи, хамэ къэрал къикӏыжа цӏыхубзхэм пенсыр къащылъысынур я ныбжькӏэ илъэс хыщӏрэ тхурэ ирикъумэщ, ар цӏыхухъумэ, илъэс блыщӏ ирикъун хуейщ. Дыхьэ иджы ӏялэу къэзышар илъэсищ хъуауэ къызишар тхылъ затхар, нэкэхьэ тхылъыр. Иджы къратыну паспортыр къызраткӏэ, тӏуанэ янэрэ сэрэ къытитыну, тэ тӏуанэ ӏялэ нэхъыжьым еттыну. Уэллахьи, гукъеуэ тимы, зи мы тыкъызэрэкӏуэрэ зими тщыкӏаӏым, Тхьэм иӏомэ. Тишхынкӏи, тисыдкӏи, зи тэмаму топсэу. Сирие зыгуэркӏэ зэтетэразэмэ, унитӏ-щы сиӏэ, щыӏи сиӏэ адикӏэ. Ар си нет, къэсшэнхэ зы щэн-щэфын щыӏэ зыхъукӏэ Сирием. Мит къэкӏуэну, а унэр зэблэтхъуну тӏуанэ, бэлъки зы унэ гуэрэ Налшык къафэтщэфыну, ар тегупсыс. Унитф сиӏэ. Сшэмэ къихьыну, бэс иджы щэн-щэфын щыӏэкъым. Уасэ къихьыркъым. Къанэ щӏагъуэ щымыӏэу Сирием къикӏыжахэм абы къыщынауэ унэ лъапсэ псоми яӏэщ. Дэтхэнэ зыри Ануар хуэдэу мэгугъэ, зэм-зэм тригъазэу и унэр ищэжыну, абы къыщӏиха мылъкумкӏэ мыбдеж щиӏэ хъуа псэукӏэр нэхъ иригъэфӏэкӏуэну. Ауэ а ӏуэхум теухуауэ и кӏэн къикӏакъым Щоджэн Мухьэмэд Нур. Лэгъым къехуэхуам унэ лъапсэ иӏар къутахуэу зэбгрипхъыжащ. Мы бизнесмен адыгэхэр зэхахьэхи унэхэр къытата. Къытхуащэфыжьи къытата унэхэр. Сэри насып хъуам мы унэр къысата. Хъум цӏыкӏурэ ремонт тщӏа унэхэр нэхъ жьы, жьы къытата ар. Ремонт хуей, ремонт хуей. Ди ӏэпэ къикӏрэ ремонт тщӏа. Щхьэнгъупшэхэр, пшэхэр, щӏыгур тӏэкӏу ремонт тщӏыс унэм дыдэс джырэкӏэ. Сэ ныбжьи хадэм сылэжьаӏым. Сэ ипэу Сириемкӏэ хабзэм сыхэта. Ау мыкӏэ къакӏуэзы хадэ хъум цӏыкӏурэ хъум цӏыкӏурэ толажьэ. Ти шхын, ти щӏымахуэ шхын къыдэгъэкӏызы тэшхэ. Патлджан тӏэкӏу, шыбжий, помидор, бжьыныху, бжьын. А, а мыпхуэдэ. Арабхэм яуэ Сириемкӏэ къызэрытхьа мылухие. Мис мыр тхьэвыр. Мыпхуэдэу тхьэвыр бгъуеинзы, бгъэщэпхъэнзы. Мэ иӏэ? Хьэуэ. Мэ иӏэкъым. Упщэрхьэмэ и мэ къихыщт. Бгъавэмэ. Итӏанэ и вкусыр ӏэфӏ. Пэжуи? Лыра зэкӏур? Джэдыл. Джэдылра зэкӏур. Джэдылым фӏэкӏа нэмыщӏ лыхэм зыми дыхэфлъхьэ. Хьэуэ, лы хэплъхьэмэ ари мэхъу. Гъэгъуауэ. Гъэгъуауэ. Мыуэду цӏыну хъунукъым. Мэхъу цӏынэ тӏэкӏу ӏуэху куэду хуей. Мыр зэрыхъун хъуакӏэ? Хьэуэ, мыр нэхъ кӏыхьу мэхъу, тхьэпэри нэхъ нэхъыбэу тхьэпэхэр тэуеих. Дгъэшэпхъэнзы. Чӏыгур дэгъу дэд. Ау тэ тлэжьыныр чӏыгум кӏаӏым, еплъ уцыр куэд куэду къекӏых. Си щхьэгъусэр пенсие ахъшэ кърата илъэс пщыкӏутфрэ тфырэ нэс изи кърата. Сэ гъелъэ шестьдесятым унэсмэ пенсие къуатын яӏуэзы, шестьдесятым сынэса. Новый систем къыхэкӏа хьэуа 65. 65 схуизы уар хьэуа хъунуӏым 70 уэтӏанэ къуатыну. Ау, тежэ. Си пхъитӏур дэкӏуауэ зыр Абу-Заби щыӏ, зыр Турцем щыӏэс. Си къуэр мыкӏэ дэс, си Налшык ӏуэху тӏэкӏу гуэрэ ещӏэ университетым заочно, заочно еджэ. Мэлажьэ зы, мэлажьэ, мэлажьэ зы еджэ. Ай хуэдэу мэхъу. Щхьэц пеупщӏ. Зи къару къимыхьыж дэтхэнэ зы адэ-анэми хуэдэу Мухьэмэд Нури гугъапӏэу иӏэр и щӏалэрщ. Алан икӏи пшынауэщ. Адыгэ ӏуэрыӏуатэр зи лъабжьэу къэунэхуа Джэрпэджэж гупым яхэтщ. Сыпсэуну сыхуей. Рахьэту сыпсэуну сыхуей. Нэгъуэщӏ сыхуейкъым. Си къуэри ӏуэху игъуэтыму тӏэкӏу и щхьэ зиӏэтыжу сыхуей апхуэдэу. Нэгъуэщӏ куэду куэду зи сыхуейкъым. Нэхъ рахьэт. Сабийхэм я пакӏэ нэхъ рахьэт. Тӏэкӏу лӏыжьыхэр тэ тфэдэр тӏэкӏу мыкӏэ упсэуну, ау бзэра, бзэра. Хэкум дыкъэкӏуэжа. Сыт урысыбзэкӏэ упсэлъэн хуей. Урысыбзэкӏэ упсэлъэн хуей. Ау лӏыжьыхэмэ тэ тфэдэхэр тӏэкӏу бзэр зэбгъэщӏэну гугъэ. Сабийхэр псынщӏэу ящӏэ.